26 Asrambari constituency bai khopjak Purbo Champasora ADC village, 2 number ward, Bati Moidan kamio sal kisa swkang umor 35 ni khoroksa bukhuk Ronimala Debbarma thwi thangmani bini nukhung chukya 13 dinni bagwi mai khlai panda khainani rang puisa tei mairum maikha chubaikha Tipra Motha Champahawa Region Committee ni adong song. Aro manjakha President Tithi Debbarma no khobwi Tipra Motha Asrambari Block Vice President Subol Singh Debbarma, Tipra Motha Khowai District kwcham President Rajesh Debbarma, Purbo Champahawar ADC Village ni Chairman tei joto Champahawar Regional Committee ni Tipra Motha ni adong tei adongjwk song. Puilano chini media songno belai kheno hambai yapharo. Borok tini chwng bai phungni simi chwng omo bai kwrwng bwrwi phaiya phai sokpaijak. Chwng puila ayang o chini Pochim Champasorani Bandari kami. Aboni yagulo chwng Porsuram, aboni yagulo Ujan Moidan Siri kamio thangmani yagulo tabuk haino hai o Purbo Champasorani 5 number ward o khopjak Bati Moidan kamio chwng oro chini bukhuk Rina Bala thwimani oro chwng kisisa chubalainai hinwi chwng Champa Regional Committee Tipra Motha ni phailaijak. Hwnkhe chwng tini belai kheno, tam hinani, yak kuar bai chubai malai liya, tamni hinba chwng abo belai khai uanama singcha bo wngkha. Kwthatam je 13 din klainai rok chubamani ekei dino borokni Sukrobaro mang bongni wngkha. Mane, ekei dino klai laikha 13 din. Hwnkhe chwng aro kisa, aro kisa chubaima, chubana nangma bai kwrwng sao chwng kwbang, kwbang chubalai manliya. Jaga o chwng mairum twi rok chubalaikha, jaga jaga mairum rikha, chubalaikha. Hwnkhe abono chwng teibo kwbang chubanani kha tongwi bo chwng tini kwbangma jaga chubana nangma bai chwng chubalai manliya. Hai phano omo kisa chubamung wngano hinwi chwng kha kao. Hwnkhe chwng bishesh bhabe o nukhungo belai kheno uanama singcha ba belai saswng swswk khub kosto khai tongmani yagulo bo tini thwijakha, bwsai bo ayang o Hyderabad o tongmani nogo kwrwini jorao khulum kwsa bo wngya, hothat sa thwikha wng khwnao. Haini bagwi chwng bo kwnama logi logi no chwng je mantwi chwng Tipra Motha chwng agini simi no chubalai phaio kisa misa joto jaga no. Abo hai kheno chwng kwnama logi logi no chini oroni local, tini oro tongo chini local committee eba chini regional committee ni president chini takhuk Tirthit, chini block committee Asrambari ni vice president tong gwnang Subol Singh Debbarma, chini oro takhuk Oren song tongo, chini chairman Taresh song no khobwi chini Sukuram song rok chwng oro tongbaio chini warriors rok Tipra Mothani. Hwnkhe chwng obono khoinai, tamhinai chwng Kaitorni thani surinai, bini phola khakchangma manthung tei bwskango borokni nukhungo hamari bai khai bongno chubathung hinwi abono hambai simo. Mo thaini jaga. Omo hwnkhe Bati Moidan. Bo desa saru, bo desa tamo, desa gotwi bo wngya. Desa no phokir desa no tong nango. Phokir borok desa no tong nango. Buji samo wngya. Phokir borok phok sina. Kwrwi khe kwrwi nijini amchaino tongna nango, kamio tongna nango, kok sai tok ta ang. Hai phano phataro thangma rok buini hao thangman chaya. A kokno bwlai pi yong bwlai na. Atena.